кхеллинар хьо, Веза Даьла. ГӀаттийнаш кхеллинар хьо, Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета, Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо, Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршо да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе дувцаргда саг дунен вахар хаьрдачул тӀехьагӀа цунна фу де доагӀа аьнна. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Наьсаре маьждига имам вола Ӏумарнаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Аллаху акбар. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Мухьаммад, хьалхара хаттар хургдар-кх са, саг валара гарга кхаьчачул тӀехьагӀа цун юхе биса варашаш деза, фу де доагӀа аьнна белгалде. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Саг валар бахьан гарга кхаьчачул тӀехьагӀа, са вузаш вола саг ва-кх из, цӀенхо вола саг ва-кх из. Эггара керттера дар фуд аьлча, суннат долаш дола хӀама, белха болх ба. ВаллахӀи, цунга беш хинна веце, унахо веце, могаш волчо тоба дар. Из керттера бола болх ба. Даим из валар хьоахадар. Валар хьоахадар мишта да, дунен марзонаш тедаш дар хьоахаделаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из дуне хадда дезаш далга ховш, цу валара тӀехьа кийчвалар, тоба дарца кийчвалар, наха ший зулам даь хӀама дале, зулам даь хӀама юхадерзарца. Иштта къаьстта из унахо волаш вола саг тӀехьа туллаш ва, из валар хьоахадара туллаш ва, тоба дара туллаш ва, цу сага тоба кердадаккхар суннат болаш бола белха болх ба из. Цу юхе багӀаш болча наха де дезаш дар фуд аьлча тӀехьа, унахо волаш волча сага, валар халон чу волаш волча сага керттера дар суннат долаш, Пайхамарагара хьадехка дола белхаш да-кх, صلى الله عليه وسلم, вайна Ӏаламнаха белгалдаь, царех цхьа болх ба нагахьа санна тарлуш дале къиблатагахьа из дӀаверзавар. Юхь къиблатагахьа йолаш, иштта вай венна саг дӀаволлар боараме, иштта дӀаволлагӀволаш, аьтта оагӀув кӀал йолаш. Аьтта оагӀув кӀал йолаш. Из аьтта оагӀув кӀал ялар вай мазхӀабагахьа, имам ШафиӀий мазхӀабагахьа толаш долаш дола, сахьихь болаш бола никъ из ба. Амма бакъда, кхы болаш дола мазхӀаб даьшта юкъера ихтилаф я цунгахьа. Верзаве веза из, аьтта оагӀув кӀал болаш къиблатагахьа. Верзаве везац из. Къаьстта хӀанз цунна Малика йоах, Даьла раьза хилва цунна, из хьа къиблатагахьа из тӀаверзавар хьоаяьча моттиге, ما هو من الأمر القديم. Хьалхара денз хьабоагӀа болх бац из, йоах. То есть суннат долаш дац аьнна, цо кхы болаш бола Ӏаламнах иштта хьоаяь моттиг латт. Амма бакъда вай хьаэца никъ малагӀа ба? Имам ШафиӀий никъ ба, вай ШафиӀий мазхӀаба хиларах. Цудухьа цу имам ШафиӀийс аьтто бале нагахьа санна, иштта аьтта оагӀув кӀал йолаш, къиблатагахьа юхь йолаш, Ӏовулларгва са вузаш вола саг аьнна да. Болх чакхбаьнначул тӀехьагӀа, нагахьа санна аьтта оагӀорахьа Ӏовалла аьтто боацаш из хинначул тӀехьагӀа, тӀаккха де дезар фуд, аркъал Ӏовулларгва цу сага. Аркъал валар мишта да, когаш, кога кӀоажош къиблатагахьа болаш, корта кӀал гӀайба бале, хӀама яле, корта кӀал, корта хьалаайбаь болаш, иштта Ӏовулларгва цо из. ТӀаккха цхьадолча жайнашка цхьабола Ӏаламнаха аьтта оагӀорахьа Ӏовалла вӀаштӀехьадийца, аьрда оагӀорахьа вулларгва аьнна, иштта аьнна моттиг йоах. ХӀаьта хӀанз вай яхача тайпара, имам ШафиӀий мазхӀаба долча жайнашка иштта хьоахадаь латташ да. Аьтта оагӀорахьа кӀал, аьтта оагӀув кӀал болаш Ӏовалла вӀаштӀехьа ца доале, когаш къиблатагахьа болаш, керта кӀал хӀама йилла, из корта кӀезига хьалаайбаь Ӏовулларгва. ТӀаккха юхе вагӀаш волча саго талкъин дергда, талкъин фуд аьлча, لا إله إلا الله яха дош дагатоссаргда. Из дош дӀаала яхаш ала бокъо яц цунга. Ала яхаш да из, унахочунга из ала бокъо яц. Низ беш никъ тӀа. ХӀа, низ беш никъ тӀа. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна дош да: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله». Шоай дӀакхалхаш болча наха لا إله إلا الله дагатассалаш. Ӏаламнаха цунах фу йоах? Низ беш ма алалаш, иштта хьа хьай оалаш санна, хьа хьай из Даьла хьоахавеш вагӀаш санна, из لا إله إلا الله яхаш каст-каста кердадаккхалахь, из цун бахьан фуд аьннача тӀехьа, тӀеххьара дош: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀеххьара дош لا إله إلا الله хинна саг ялсмале чу вахав из. Чу гӀоргва из аьнна маӀан доаккх цох. ТӀаккха Ӏаламнаха цига чу цунна белгалдар кхы цхьаькха цхьа болх ба, из талкъин деш вола саг, из لا إله إلا الله дагатоссаш вола саг варисах ма хийла аьнна. Варис воацаш кхы вола саг хилар, из толаш лоархӀаш да. Цунгахь ший хьикмат да, хӀана аьлча да, из кӀал са узаш вола саг, Даьла, со валарга хьежаш ба-кх са варисаш аьнна, цунна хеттаргдоацаш. Иззал Дала уйла хоза еш, нийят хоза дайташ да-кх из. Иштта цу уллув юхе вагӀачо, цу унахочоа юхе вагӀачо Ясин сурат дешаргда. ХӀана аьлча пайхамара ший хьадисаца из белгалдаьннад, صلى الله عليه وسلم: «اقرؤوا على موتاكم يس», аьннад цо. Шоай дӀакхалхаш болча наха гарга Ясин дешалаш, аьнна. ТӀаккха из Ясин дешара хьикмат фуд цунгахь? Фу бахьан долаш дешац аьнначул тӀехьагӀа Ӏаламнаха йоах, саг са узаш йола халон чу из волча хана, хьогал отт цун къамарга. Из хьогал дӀаювш дола, из хьогал дӀайоаккхаш дола хӀама Ясин сурат да шоана, цудухьа из Ясин дешар суннат долаш да. Иштта суннат долаш да, цу веннача, леж латташ волча сага уйла, нигат, цхьа Даьлаца, цхьа унахо волаш вола саго Даьлаца ший уйла, нигат хоза тоаяр. ХӀана аьлча цунгахь пайхамара йоах, Жабира дийца хьадис да-кх из, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара оалаш хиннад шийна, из дӀакхалхале хьалха аьнна: «لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله تعالى». Шух цхьа саг дӀа ма кхалхалва, АллахӀаца ший уйла, нигат хоза ца еш. Из хоза е езаш хилар, цу Дала шийна къахетам бар дог доахаш, АллахӀ къахетаме волга ховш, дикадар шийна дог доахаш, уйла, нигат тоаяр да-кх из Даьлаца. Из бахьан фуд аьлча, къудсий хьадисагахь пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш дола хьадис да-кх из: «أنا عند ظن عبدي بي». Со са лай соца йолча уйлага хьежжа ва шоана, йоах Дала. Гешт дергда сона, къахетам бергба сона Дала аьнна, иштта уйла, нигат йолаш из хуле, АллахӀ гешт деш волаш, къахетаме волаш бӀаргагургва цунна, аьнна маӀан да цун. Дала гешт дергдолчарех, къахетам болчарех долда вай. Амин. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, хӀанз из Ӏа белгалъяь моттигаш, са дӀакъастале хинна моттигаш ма ярий, тӀаккха хӀаьта из цхьа Даьла кхеле из саг дӀавийрзача тӀехьа, сахьалдаьннача тӀехьа, фу де деза саг, цун юхе биса варисаш малагӀа болх лелабе беза цар? Эггара керттера, тхьовра вай ма аллара, пайхамара хьа мел хьекха болх ба-кх, صلى الله عليه وسلم. БӀаргаш дийла дале, бӀаргаш Ӏоткъовла деза. ХӀана аьлча, Умму Саламата дувцаш хьадис да цунгахь, Даьла раьза хилва цунна. Аби Салама дӀакхалхача хана пайхамар хьачуваьлар, Аби Салама волча цӀагӀа, ван ила дах цун дакъилаш цӀагӀа. Ши бӀарг бийла бар цун, ши бӀарг Ӏоткъаелар пайхамара. ТӀаккха аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «إن الروح إذا قبض تبعه البصر». Сага са хьалдаьлча, бӀарга са тӀехьа дарц цунна. БӀаргаш дийла хилар, дӀакъайла хилар, саг даькъала хиннав, даькъаза хиннав аьнна, иштта маӀан долаш дац из, из белгало яц из, вайна цхьаболча наха шоашкара къамаьлаш дувце. Амма бакъда пайхамара хьаяхар фуд, сага са хьалдаларца, цу санна бӀарга са тӀехьа дарц шоана, цудухьа из бӀаргаш дийла дале, Ӏоткъовлалаш аьнна. Абу Саламата из дакъа бӀаргаш из веннача хана пайхамара ӀотӀакъайлад ший. Цул тӀехьагӀа мочкъал хьалдехкар да. Тахан цхьа повязка хьаийца-ийца мала бинт дале, из мочкъал хьалдехкар да. ТӀаккха тӀера барзкъа Ӏодоаккхар да. Барзкъа Ӏодаьккхачул тӀехьагӀа цхьа дай долаш да, кисе дале, хӀама яле, цун дакъа ӀотӀатоссаргья. Из дакъа къулбехьа Ӏодуллар да. Тхьовра вай ма аллара. Тхьовра вай аьннача тайпара, кога кӀоажош, къулбехьагахьа долаш, иштта Ӏодуллар да. Цул тӀехьагӀа кера тӀа цхьа еза хӀама ӀотӀайолларгья. Из сенна кера тӀа йолаш еза хӀама сенна йолаш аьнначул тӀехьагӀа, кера беста боацаш, чура нажас дола хӀама арадергдолаш, иштта из хьикмат да цунгахь. Цул тӀехьагӀа, из болх бе безаш вар малув аьннача тӀехьа керттера, из болх бича баӀа вараш, вӀаштӀехьа, валла вӀаштӀехьа даьлча, цӀагӀара варисагӀа волаш, цу махьрама вола саг ва-кх, эггара къахетаме вола саг, из воландаь. ХӀана аьлча цунна дуӀа дарца, цу болх моттиг йирца, тӀаккха де дезаш дар сахонца, из дакъа дӀадолара тӀехьа кийчо яр да, дакъа лувчадар да, мерче тӀадолар да, дакъа ламаз дар да, дӀаваьха дӀаволлар да, цун васкет чакхдаккхар да. Цу даь васкет. Из васкет чакхдаккхар. Баш-баш тайп-тайпара хул-кх, моллагӀча тайпара дале, шариӀата духьале еш мел доацаш дола васкет, из васкет чакхдаккхар, цу веннача сага хьакъ да-кх из, цунна тӀехьара дош да-кх из, важиб долаш да вайна. Из мел болаш бола болх хьабе безаш вар, хӀанз вай тхьовра аьннача тайпара, кхоачара болаш бола наха нах ба-кх цун. ТӀаккха дакъа ламаза нах тӀабехар а тезет, дукха нах хургболаш. Из болх моттиг е еза цо. Даьла раьза хилва, баркал, Мухьаммад. Мухьаммад, хӀанз аз дакъа ламаз хьоахадаь долаш, из дувцале хьалха, лувчаве веза аьнна, дакъа кийчо яьннача тӀехьа лувчаве веза-кх из эггара хьалха. ХӀанз из парз лувчар тӀера даккхар цун мишта хила доагӀа, из белгалде вай. Фарз лувчар, саг венначул тӀехьагӀа из дакъа лувчадар фарз долаш да из. Фарз Ӏайн, фарз кифаят яхаш да-кх. Ӏайн дар хӀара сага тӀадожаш да, фарз кифаят цхьаннера из хьадича вокхарна тӀера доалаш да. ТӀаккха фарз хилар дакъа чу Ӏодоалаш дац, тӀаккха. Цудухьа из мо йолаш йола моттиг тахан латташ я, чолхане ха я-кх вайна дукха лазараш даьжа. Къаьстта нах из дакъа лувчаде саг воацаш а кхесташ хул. Из ца ховш а хул, из ца ховш а хул, тӀаккха дакъа лувчаде Ӏодиллача тӀехьа, Хьавр вай аьннача тайпара ший носилка тӀа болча хана Ӏодулл-кх из, парпери ба, носилка оал-кх вай цох. ДагӀалуш да цо, из тода из Ӏодиллача, керттера дар ламаз истар да цунга, нажаса цӀендечул тӀехьагӀа. ДегӀаца нажас мо дола хӀама дӀа а даьккха, хӀа, дӀакъоастадаьчул тӀехьагӀа, نويت رفع حدث عن هذا الميت, аьнна, дуӀа да-кх цо деш дар. Вайнаьха меттала аз нигат дир, укх дакъа хьалхара ламаз кара ца хилар дӀаайде аьнна, иштта нигат даь, хӀанз вай эцаш санна, дийна саго эцаш санна ламаз истар да цунга. Цун хьалхара. ТӀаккха фарз ламаз эцар чакхдаьнначул тӀехьагӀа лувчара дакъа чу чувоал из. Лувчара нигат де дезаш да из. Из цунгахь мишта: نويت أداء الغسل الفرض عن هذا الميت, аьнна да. Аз нигат дир укх дакъа тӀера дакъа фарз лувчар дӀадалар, аьнна. Укх дакъа тӀера дакъа фарз лувчар дӀадалар, аьнна. Иштта нигат даь, тӀаккха кертагара Ӏовоавенна, аьтта оагӀув хьалха йоаккхаш, цӀахийха дӀакхачийтар, массанахьа дегӀа цӀахийха дӀакхачийтар важиб долаш да, кхозза из лувчадар суннат долаш да. Из лувчадара тӀехьа толаш вар малув аьлча, маӀанах лувчаш ба, акъраб вар, кхоачара вар толаш волаш, кхалнаха кхалсаг лувчаргья. ТӀаккха маӀанаха цу гӀулакха цхьа кӀеззига тахан, маӀанах цу балхаца хьакхашта хилара дукха атта хул, кхалсаг лувчача хана чӀоагӀа хало хул, кхалсаг лувчаш мо нах. Иштта хьовр вай хинна болаш ба вай ноаной, цхьа имана биза болаш, Даьлах кхера чӀоагӀа болаш, цар чӀоагӀа лелабаьб-кх из болх, кхетадеш цу хӀаман. Абалда из дакъа лувчадеш вола саг цу балха кхеташ хила веза из. Шийна маьл йоал, Далла гарга мел йоаккхий ховш хила веза из. Масала, пайхамаро дувцаш хьадис да, صلى الله عليه وسلم, из моттиг хьоаяьча метте: «من غسل ميتا فكتم عليه غفر له 40 كبيرة», аьнна да цхьан риваятагахь. Цхьаькха риваятагахь: «من غسل ميتا فكتم عليه غفر له 40 مرة», аьнна да. Ши риваят да-кх из, шаккхе риваят дийцар Аби РафиӀ ва. Сахьихь дола хьадисаш да уж, Даьла раьза хилва цунна. Цу шин риваятагахь фу йоах аьлча тӀехьа, дакъа лувчаде, цу дакъа дӀа сакъат дале, иштта тоам боаца хӀама дале, ший бӀаргадайна долаш дола хӀама хьулде, эпе долаш дола хӀама дале, валлахӀи, из хӀама хьулдечул тӀехьа цо, дакъа лувчадеш да из, гуча ца доаккхаш цо, из хьулдича, хӀанз вай хьалха дийцача риваятагахь, 40 кабаир долаш дола къинош гешт дергда цунна Дала аьнна да йоах, шоллагӀа риваятагахь, 40 из Дала гешт дергда цунна аьнна да йоах. Мел боккха йоал, мел ба из, мел йоккха йоал я из, саго цунна из духьал из цхьабоарам кхоачам, из цхьа ши хьадис кхоачам болаш да-кх, дӀахо цун дозал дувца ца дезаш. Цудухьа къаьстта из дакъа лувчадара тӀехьа вай сутара долаш хила деза, вай хьанаш мел иззал даргар боккха болаш да цунгахь. Мухьаммад, тӀаккха из дакъа фарз лувчар тӀера даьккха ваьннача тӀехьа мерчи дехка деза цу дакъа, хӀанз из белгалде вай, из мерчи дехкар мишта хила доагӀа, хӀанз ду хьалха дувцаш хозар-кх вайна, коч хачи и тӀаккха пор пхьорчи. ХӀанз иштта из белгалде вай. Из мерчи хьоарчадар эггара кӀезига бола боарам Ӏоврат къайладоаккхар, сага Ӏоврат къайладаккхал боарам ба цун. Эггара кӀезига бола боарам из ба. Суннат дар маӀа сага кхо парп йолар да, кхалсага пхи парп йолар да. Пхи. Уж пхи малаш мишта лоархӀ аьлча, إزاري، قميصي، خماري яхаш да, кхо дувхар да кхалсагехь. ТӀаккха цул тӀехьа уж кхо хӀама тӀадийхачул тӀехьа ши парп хьоарчар да. Изар яхар цӀонгагара лохера дегӀ хьулдеш йола хӀама я. Къамис лакхера дегӀ цӀонгара кхаччалца хьулдеш йола хӀама я, коч мо хӀама я из. Химар яхар кертагара корта дӀахьулбеш дола хӀама да. Уж кхо парп лоархӀ, тӀаккха ши парп цунна тӀахьоарчар, пхи парп хул уж. Кхалсага из суннат да. МаӀа сага кхо парп, кисе кхо парп хьоарчар, из суннат долаш да. КӀайдар хилар, из тӀахьоарчадеш йола мерчи кӀай ба, беса хилар, из суннат долаш да. ТӀаккха геттара ийца цӀена дола, хӀанз вай тахан цӀендараш леладой, пайхамаро, Ӏалайхи салам, белгалдаьр махсул хилийта из аьнна да, дитта хилийта из аьнна. ТӀаккха хлопок хилар, из даьйгӀа йолаш да, из хилар толашагӀа дар, из дезагӀа дар, из да цунгахь. ТӀаккха пайхамаро аьнна дош да-кх цунгахь доагӀар, صلى الله عليه وسلم, керте вай лораде дезар дар малагӀа да аьнначул тӀехьа: «البسوا من ثيابكم البياض فإنها خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم», аьнна, пайхамаро ший хьадисагахь белгалдаьд, шоай тӀадувхаш дола барзкъа кӀайдар хилийта, из дикагӀа дола барзкъа да шоана, шоай байначарна оаш дувхадеш дола мерчи цу кӀай чу хилийта. Из дикагӀа дола барзкъа из долаш да. Цудухьа цунна тӀа тайжа из моттиг я вай лелаеш яр. ТӀаккха тхьовра вай из дакъа лувчадеча хана хьоадаь цхьа хьадис дар-кх, дакъа лувчадаь волаш вола саг, цун маьл мел чӀоагӀа бар, цунна долаш дола сакъат дале, гӀалат дале, из хӀама хьулдаь волаш вола саг, 40 кабир долаш дола къинойх, кабаир долаш дола къинойх гешт ду цунна, е 40 гешт ду цунна. А цунах хоттаденна цхьа ӀодоагӀаш да дӀахо цхьа дош, из хӀанз маьждиге тӀадуллар хьоадеш мотти: «من كفن ميتا كساه الله من سندس وإستبرق الجنة». Цу веннача сага маьрчи тӀадилла вола саг, ийца дӀаденна дале, е лувш деш де из маьрчи дӀахьоьрчаваь вале, цу юкъе из деррига из доагӀаш да-кх из, цу веннача сага маьрчи дӀахьоьрчадаь вола саг, цунна маьрчи тӀадийха волаш вола саг, Дала сундус, истабракъ яхаш ялсмалера духараш да уж. Дала цу ялсмалера духар тӀадувхаргда-кх цунна. Ши духар тӀадувхаргда цунна. Дала из духар долчарех долда вай. Цудухьа из маьрчи тегара тӀехьа кӀезига нах Ӏомабала безаш ха я ер. Дукха нах бовш латташ, дукха цу лазарашца цхьана саготало йолаш нахага. Цхьа нах цхьа кӀезига хьакхашта баьнна, маьрчи цхьа ца тегар, тегаш дар, цхьа иштта лоадам боацаш тегаш, кхалнах къаьстта, кхалнах ма тегаш, маьрчаш тегача хана мах баккхар дика, цар кулг говза йолаш да. Из хӀама цхьа кӀезига, цхьа шога леладеш бакъ долаш да, чӀоагӀа леладеш, хӀана суннат далга ха ховш. Из суннат мел чӀоагӀа да, хӀанз укх хьадисо вайна хьахайт. Ялсмалера духар тӀадувхаргда-кх цунна, веннача сага цо из маьрчи тӀадийхача. ХӀанз из тегар маьрчи хьоадаь долаш, тега йиш йолаш дац яхаш къамаьл ма хозар вай хьона. Из тегар яхар мишта да аьлча, цхьа боккха мах боаккхаш, шод баж дӀадехкаш да-кх, хӀанз кхалсага вай ехкаш йола кӀалхара изар, лакхера къамис, иштта Ӏоврат цун хьаллургдолча боараме. Тегар хьа ца ястар боараме, гаьна-гаьна мах баккхаш. Да, хӀа. ХӀанз из маьрчи тӀаккха, из маьрчи дӀадехкача хана, порп хьатӀауча хана, аьтта оагӀув, аьрда оагӀув вӀашагӀкхетача метте, масса долаш дола белхагахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьтта оагӀув дукха езай. Цудухьа Ӏаламнаха из аьтта оагӀув хьалха яккха оал. Суннат хилар из да. Аьтта оагӀув лакха хургйолаш. Малла масса долаш оагӀув. Хана иштта шарт долаш хӀама дац цунга. Даьла раьза хилва, Мухьаммад. Мухьаммад, хӀанз тӀехьара маьрчи дийхка ваьннача тӀехьа делкъа ламаз дар сихо я аьнна-кх вайга, из делкъа ламаз дар мишта хургда, цунгахь дола арканаш, суннат дола белхаш хьоахаде вайна. Делкъа ламаз. Сага са хьалдаьнначул тӀехьагӀа лувча вари, маьрчи тӀадувхари, делкъа ламаз дари, дӀавихьа дӀаволлари аьлар вай, бе керте дола диъ болх, уж ба-кх важиб долаш дола белхаш. Из делкъа ламаз маьженаш йолаш да-кх из, арканаш я-кх цунга, ворхӀ рукн я жайна хьоахаяьр. Из ворхӀ рукн малар аьлча, хьалхардар нигат дар да. Кхыдолаш дола ламазгахь санна, делкъа фарз ламаз аьнна нигат дар да. ШоллагӀъяр диъ такбир алар да цунга. Из такбиратул-ихьрам санна дӀадехкаш дола, нигата тӀехьа дӀадехкаш дола такбират, из санна диъ такбир алар да. КхоалагӀдар Фатихьа сурат дешар да, къираатул-Фатихьат. ДиълагӀдар къиямун лил-къадир да. Низ кхачаш вола саг ура латташ, из делкъа ламаз дар. Низ кхоачаш вола саг ва. ПхелагӀдар салату Ӏала ннаби баӀда ссаният. ШоллагӀа акбар даьнначул тӀехьагӀа пайхамара тӀехьа салот далар да. Цигача Ӏаламнаха хьоадеш да салот. Аз эггара кӀезигагӀа бола боарам малар ба аьнна, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, эггара лоаца дола салот дий хӀанз, из салот да хьоадаь. Цхьаболча Ӏаламнаха آل محمد ала деза, اللهم صل على محمد аьлча кхоачам ба аьнна. ДезагӀа дар вай اللهم صل على محمد وعلى آل محمد аьлча, хӀанз из кхоачам болаш дола салот да. ДезагӀа дар малар да аьнна, الحمد لله аьнна дӀаволавенна, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد яхаш, иштта доккха дола салот да из. Ховчо из дийшача дезагӀа да. Цу салотага из доккха дола салот дийшар дезагӀа да. ТолажагӀа да. Тхоай тӀара вай аьннача тайпара, из лоаца дар аьлча, кхоачам бий аьлча, кхоачам болаш да. ТӀаккха ялхлагӀа рукн малар аьнна, دعاء للميت بعد الثالثة. КхоалагӀдар, диълагӀдар, шаккхе, рабиӀата, шаккхе даьннача тӀехьа цу веннача сага тӀехьа дуӀа дар да. ТӀаккха къаьстта кхоалагӀдар даьнначул тӀехьа деш дола дуӀа малар да. Ховчар доккхагӀдар, дезагӀдар да-кх, йишачар, из ховчар малар да из: اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا, иштта дӀаьха ӀодоагӀаш дуӀа да. Ховчо из дергда. Цига да кхоачам беш дар малар да. Веннар маӀа саг вале: اللهم اغفر له وارحمه. Везан Даьла, гешт делахь цунна, къахетам белахь цунна. Еннар кхалсаг яле: اللهم اغفر لها وارحمها. ТӀаккха из маӀан долаш да-кх из кхалсаг, Ӏарбий меттала иштта местоимени еш оал вай цох, из замираш хувцар мара хӀама доацаш. Из кхоачам болаш да Ӏарбий меттала иштта из дуӀа дича. Нагахьа санна Ӏарбий меттала шийна дийца ца хой, «اللهم اغفر له وارحمه» ала ховш из веце, дагахьа Дала гешт долда, Дала къахетам болба аьнна аьлча кхоачам болаш лоархӀ Ӏаламнаха. Мотт кӀал ца боаккхаш. ХӀа, мотт кӀал ца боаккхаш. Цига денз цхьа дуӀа, эггара лоацадар ма дий вай хӀанз белгалдар, «اللهم اغفر له وارحمه», Ӏомадича, атта да из Ӏомаде, Ӏомада ца деш кӀодарла е, цхьа иштта саго хӀама дац цунгахь. Эггара керттера дар из да. ВорхӀлагӀдар маьже цунгахь, цу дакъа ламазгара салам далар да. КхоалагӀа, диълагӀа из дуӀа даь ваьннача тӀехьа диълагӀа дола дуӀа нагахь малагӀа да: «اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله» яхаш дола дуӀа да, кхы вай деш дар диълагӀа акбар яьннача тӀехьа. Воккха саг вале веннар. ТӀаккха веннар бер дале, кхы-кхы дуӀа да цига ша, из бера долаш дола дуӀа мишта да аьлча. Вайнаьха меттала дагахь аьлча кхоачам болаш да из, ца ховчо. Ховчо-м ший из дуӀа хьадаьд, цу даьна, нанна ялсмале ганз елла цох, мизан тараза цунца деза делла яхаш иштта дуӀа да-кх из, из бера дар диълагӀа акбар яьннача тӀехьа. ТӀаккха ворхӀлагӀа йола рукн салам далар да. «السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله» аьнна вай хӀанз белгалдаьчул тӀехьагӀа. Бакъда, цу дакъа ламазга хьацаш ворхӀ маьже теркалъяр, из керттера дакъа ламаза дӀатӀаваьнна сага долаш дола хӀама да. ДӀахо дар. Тахан вай тезеташка гулденнача вайна бӀаргагуш латтар дар фуд. Юстара баьле, миӀингашка дехьа-сехьа, цхьацца бахьанаш доахаш цу ламаза тӀа хьа ца боагӀа, ламаз гатта хьа ца боагӀаш моттигаш я вай. ВаллахӀи, аьттув болаш вола саг дӀатӀавала веза цу тӀа. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьадисага хьоахадаьд: «ما من ميت», цхьа бусалба саг ма вац, «يصلى عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون له إلا شفعوا». Бусалба наьха уммата тоаба 100 сагага дӀакхоачаш, цу сага тӀехьа шафаӀат дехаш, цунна гешт дар дехаш, цу дакъа ламаза дӀаэттача тӀехьа Дала царна цу сага шафаӀат дергдолаш ма вац из. Цхьан риваятагахь. ШоллагӀа риваятагахь: «ما من رجل ميت», венна цхьа саг ма вац, «فيقوم على جنازته 40 رجلا». Цун дакъа тӀа 40 саг, 40 къонах дӀаэтта, «لا يشركون بالله شيئا», Даьлаца новкъост тохаш боацаш бола бусалба нах дӀаэтта, цунна шафаӀат дийхача тӀехьа, цу сага гешт дар дийхача тӀехьа, «إلا شفعهم الله فيه», из бахьан долаш Дала цу сага шафаӀат дергдолаш ма хиннай. Цхьаькха риваятагахь кхо мух эттача аьнна доах. Атта тезеташ хилац-кх, гаргара нах дукха боацаш, цхьа кӀезига, геттара кӀезига бола гаргара нах болча, 40 саг воацаш хьатӀа хилац. Цхьабакъда, хьа ца болаш гатта, дакъа ламаз ца деш, юстара латтар, из чӀоагӀа харц да. Фарз ма дий из дакъа ламаз дар. Тхьовра вай аьннача тайпара фарз кифая да из. Цхьаннера дича вокхарна тӀера доалаш ма да из. Амма бакъда хьавенав хьо тезета. Цу тезета хьавенача тӀехьа дӀатӀавала цо дагатта. Хьаде из дакъа ламаз. Вай хӀаравар, тахан уйла йохаргьяц вай цу балха. Тахан цу дакъа хьалха ала дезаш да-кх вай цу моттиге. Вайна тӀехьа цхьа дакъа ламаз дергдолга ха деза-кх вай. Вай дайначул тӀехьа из нах дукха хилар дог доахаргдолга ха деза-кх вай. Вайна из тахан аьттув ба из дакъа ламаз де, цу веннача сага, Даьлагара из веха, из моттиг чӀоагӀа лорае еза вай. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, вай тӀехьара программа еш чакхдоалаш, хӀанз тӀехьара хаттар дар са, саг дӀаволавалар мел-мел болаш да, къаьстта каш доаккхаш лелаш дукха кегий нах ба-кх вай. ХӀанз цар лелабер мел чӀоагӀа болх ба, мел лерхӀаме болх ба аьнна. Тхьовра вай хьоадаьча тайпара, саг венначул тӀехьагӀа лакх гучадар, мерчи тӀадувхар, дакъа ламаз дар, дӀавихьа сахонца из дӀаволавалар важиб долаш дола хӀамаш да уж. Тахан иштта каш даккхар мел-мел болаш да аьлча, Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من حفر للميت قبرا وأجنه فيه أجرى له من الأجر كأجر مسكن إلى يوم القيامة». Веннача сага цун каш даьккха, из цу каша дӀавеллача, йоах, из цу сага мел йола маьл ба аьнначул тӀехьагӀа, къематди хьадаллалца сага чуӀе моттиг енна волча сагахула маьл ба цун. Къематди хьадаллалца маскан енна саг ва-кх из, чуӀе боахам бенна саг ва-кх из сага. Цхьаькха Абу ХӀурайрата дувца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамаро аьннад: «من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط». Дакъа ламаз де хьавена, саг веннача тӀехьа тезет хьавена, цига дакъа ламаз даллалца из лаьттача, къират яхар цхьа лоам массал маьл ба цунна, аьлар. «ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان». Из дӀаволалца из цига чу Ӏей, цу тезета Ӏей, дӀа а ваха кашамаш дӀаволалур да-кх из, ши къират маьл ба цунна. Из къират яхар мел боарам болаш ба из аьнначул тӀехьагӀа, «مثل جبلين عظيمين», боккха бола шин лоам массал маьл ба из аьнна. Цун боарам мел ба аьнначул тӀехьагӀа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара хаьттача аьннад, цу зӀамагӀа бола лоам Ухьуд лоам массал маьл болаш да-кх аьнна. Иззал деза да-кх цига чу дӀаваха, тезет дӀавахари, дакъа ламазари, дӀавихьа, саг дӀаволалари. ТӀаккха къаьстта из каш даккхар. Тахан уж лелаш бола кагий нах, царна чӀоагӀа бакъдар аьлча, вай юрта хӀанз массанахьа лелаш ма бий уж кагий нах, Даьла духьа. Дала сагӀа долда цар, Дала маьлехь долда цар из. Амин. Царна хулаш бола маьл йоал дог ца яьккхаш де деза цар шоай деш дола хӀама, хӀана аьлча халон тӀехьа мара мича атта вай, фуннагӀа дувце. Далла гарга царна юкъера маьл мишта ба аьлча, къемат чу хьадаллалца сага чӀе фусаме хулаш вола сага хул маьл ба-кх цун, аьннад пайхамаро. Доккха хӀама да из. Дала из маьл хургболчарех долда вай. Амин. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Веза хинна волча АллахӀа вай байначарна гешт долда, тӀехьа тӀадагӀа дезаш долча вайна гешт долда, Дала вай масса болча унахошта моаршал лолда. Амин. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тоӀаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.